السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بركيي بر أساتيز بر حبايبي، ينسي بر علماء قوم مسلمين مسلمات مؤمنين مؤمنات دمانا بر أندبر أدا سموغا سننتياسا دمولياكا دمولياكا بركي الله سبحانه وتعالى Tujuan Al-Quran ini diturunkan untuk menatur kehidupan manusia. Setiap sesuatu ciptaan manusia pasti ada buku bertunjuk. Allah subhanahu wa ta'ala maha pencipta. Menciptakan manusia tidak mungkin menciptakan sia-sia tanpa bertunjuk. Dan bertunjuk bukan asal bicara tapi diberikan pimpinannya, arahannya bagaimana kita bisa memahami dan bisa menamalkan. Makanya di sambil ada turunnya kitab Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala utuskan Nabi yang belum kita bisa fahami dari dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk memimpin manusia dari kegelapan kepada cahaya dari kerugian menjadi orang-orang yang untung dan menang dan selamat bahagia dunia akhirat. Makanya sesudah wafatnya Nabi yang menjalankan tugas ini adalah pewaris Nabi, adalah para ulama, ulama yang melanjutkan perjuangan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang pertama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم بوات أبا الله برنته كان كتابة Semakin tinggi pengetahuan kita, semakin terurus dan teratur kehidupan kita. Semakin bodoh pemahaman dan lingkungan kita, semakin tersesat dalam perjalanan kita. Man kathura ilmuhu qalla inkaruhu. Semakin banyak pengetahuan kita, semakin banyak mempelajari ilmu, Apalagi lagi semakin banyak mempelajari perbedaan akan sedikit meningkari perbedaan. Sekarang kenapa perbedaan di antara kita menjadi sesuatu yang aneh dan mengakibatkan bermusuhan dan tantangan? Karena kita tidak belajar. Kita hanya merasa diri benar yang lain salah. Merasa diri merasa diri pintar yang lain tidak faham. Merasa diri ahli surga yang lain sesat dan masuk neraka. Sedangkan kalau kita mengikuti firman Allah, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Dengan nama Allah kita baca apa yang terutama kita baca adalah kitab yang membawakan petunjuk bagi kita Alif Lam Mim Zalikalkitab la raiba fihi muttaqin. Mana ada kitab tunjukkan kepada saya kitab yang diturunkan maupun kitab yang tertulis yang bisa memastikan isinya sempurna tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya kecuali Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an dan meyakinkan Al-Qur'an ini adalah bertunjuk bagi manusia. Bisa menatur kehidupan manusia, menjaminkan kebahagiaan manusia, bahkan menyembuhkan penyakit yang dihadapi oleh manusia. Penyakit rohani maupun penyakit jasmani. Kehidupan sampai memimpin kita jangankan sampai ke akhirat, bahkan sampai masuk surga. Jangan sampai masuk surga saja, bahkan sampai naik ke derajat yang tertinggi di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. كتا ستي عائشة رضي الله عنها عدد آي القرآن عدد درجات الجنة بعدد آي القرآن فليس في أهل الجنة أعلى درجة من أهل القرآن جملة تنكتا دلم سرقة الله دل سُسْوَي جملة آيات القرآن وَلِكَرْنَا إِتُو إي تو أهل القرآن اللي دلم سرقة الله سبحانه وتعالى باتابا بانيك برهوبون الكيتا سما القرآن akan menjadi sebab kenaikan derajat kita di sisi Allah di hari kiamat apalagi di dalam surga orang yang suka tertilkan Al-Quran di dunia berarti dia senantiasa selalu bersama Al-Quran tak mungkin orang yang selalu bersama Al-Quran menghabiskan waktu sama Al-Quran pagi, siang, sore, dah kembali sambil malam habis salatnya baca Al-Quran sebelum salatnya baca Al-Quran saat mau tidur ada zikirnya baca Al-Quran dan banyak Aktivitas kita selalu bersama Al-Quran tidak mungkin orang itu tersesat. Pasti akan disertai bertunjuk oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ini yang kita butuhkan bahkan kita setiap hari dalam salat kita. Baca minimal tujuh belas kali. Ihdina siratal mustaqim. Apa yang kita harap bertunjuk? Membangun berhadapan. Membangun rumah tangga membangun usaha yang halal, membangun usaha yang berkah, mendidik anak kita, menanamkan kesalihan kepada anak kita, membangun akidah dan akhlak yang mulia. Ini semuanya sudah diaturkan oleh Al-Quran. مسار روماتانجا ادبا انك تشري تدلم القران. سؤال عباده ادبا انك تشري تسمع القران. سؤال اخلاص ادبا انك ارهان غيري القران. قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Semuanya karena Allah. Memang Al-Quran dari Allah. Dan Allah yang menciptakan kita. Allah yang menaturkan kehidupan kita. Dan Allah memberi yang terbaik untuk kita. Tinggal kita mau enggak mengikuti aturan Allah. Mau enggak kita mengikuti sistem Allah. Mau enggak kita menjadi orang yang benar-benar sami'na wa ata'na. Jangan menjadi orang sami'na kalau cocok. Tidak ata'na kalau tidak cocok. Tidak sesuai hawa nafsu kita. Allah menciptakan kita, Allah maha tahu mana yang terbaik untuk kita. Tidak mungkin Al-Quran bertentangan dengan kehidupan manusia. Justru menyempurnakan kehidupan manusia agar menjadi lebih baik. Lebih baik di dunia, lebih baik di akhirat, lebih baik sejarah lahir dan lebih baik sejarah batin. Dan dimanapun dia berada, selalu membawakan Al-Quran. Cukup apa kata Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ketika ditanya tolong singkatkan cerita sederhana bagaimana akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dia membahas akhlak Nabi Muhammad butuh waktu yang panjang dan berkataan yang banyak. Tapi dia orang yang faham bahasa dan luas ilmunya Siti Aisyah radhiyallahu anha dan dia bisa memberikan jawaban yang tepat dan singkat. Kalau mau tahu akhlak Rasulullah, akhlak Nabi Muhammad adalah akhlakul Quran. Berarti kalau kita selalu bersama Al-Quran Dan mungkin ada tantangan dalam kehidupan kita Justru ada arahan yang terbaik Bahkan yang terbaik dalam kehidupan kita Sambil menuju menuju rida Allah Dan selamat bahagia dunia dan akhirat.